Nom e, lamlen ho jong hi. Koilas jol pet pet jeng. In chen jong anom thei. Houin, school in. Haoste in. Thingphung jong atam e. Gal jouva kiphutdoh dingin. Khangtou lheh jeng uve, kipapi aume, Pathen thangvah in um hen. In 20 val jep hiu khu dingin, houin jong nou aloupi lheh jenge. Pathen hou ngaisah uvin. Pathen thu le la khohsah uvin. Church office, guest house jong nomtah in asauvin, kikhop jong anomin. Mi jong athanom thei jin, kipah tah in tuni camp kichai ni. Khosung kaga kap lele ahi. Pastor Haothang, Pastor kapa Haothang. Anom asa lheh jenge. 93 gal laiya kona Tamei, nukute ho Naga ho umna muna kona khu ana um Bolkot. Tamei Bolkot kiti chu gal le tol a kona hung jamdoh uva. Tuni nikho a haosapu lunggel theina jeh a kona insung miten chulai muna hi gam leiset asah uva Motbung sah ahi. Gelphah lou hela insung inchen ho jong building atamjo ahitan. Houin jong hi, hiche hi, chomcha khat a kona hiche building hi kitungdoh a, guest house kitungdoh a, anina a high school kitungdoh a. Hitabanga hi Pathen min loupina dinga nungah gollhang, nupi upa, khantouna lentah neiya lhagao a la asah uva. Tu chunga hi nu le pate camp a, Pastor Satminthang toh kei kache in, hiche lai muna hin kimanchahna kanei uvin, thi le nap tamtah longin, ngailutna sangpen in kimanna kinei in, khosunga ju don ju kham aumpon, chujongle kingolsah aumpon. Inchen louchen ho, mi henga pohsui, mi henga anchang ho la umpouvin, Pathen in amapuinauva hin. Tujingkal in jong, hitabang khosung, vengsung ho jong, mi a dinga kihilna thei tah ahin agam leiset hi. Tuni nikho jong hin ngailutna jal in haosapun, genthei chaga kithopina thei ding khut le keng tamtah mangcha in hinkho amang nalai hin. Haosa jong houbung sunga khut thin jin ba, houbung sunga haosapun tha neipon. Khosunga houbung lamkai ho jouse jong hin houbung akipoh uvin. Tuni nikho hin haosan kho akibet tumin, houbung lamkai hon houbung aveuvin. Tuni chan gei hin kho kivaipohna le houbung kivaipohna hi mu theilou gamgi khat anei uvin. Agam sunga hin kineppi aumin, haosa tamtah kum 100 kho ana bol hon jong, hiche lai, Tamei Bolkot a kona hung doh Bolkot khothah muna hin, amaho a kona hin kihilna atamjo hi anei uvin. Eima dingin jong inchen louchen jong tamtah kihilbena thei aume ti hi kaseidoh nom ahin. Hiho jong hi church road ahin, hiho jong hitabanga hi black top hi khosunga aboncha lut soh kei ahi. Hiche lai kho kibol kal hi kum 20 lhinglou lai ahi. Chapang cha kho ahi vangin, langa building kitung ho gamtin jouse jong hi, hiho jouse jong hi Bolkot kiti khomun chu ahi ti chu kaga seidoh ahin. Tuni nikho chan a jong hin nungah gollhang nupi upa, tahsa kipah hilouvin, lhagaova kipana hinkho neiya, houin pung ahung gin le, a in a kona khut beng puma houin hin jon jong tamtah aume. Hiche hi inam mite le, khothah bol ho le, kholui bol hon kihilna inei thei u ahi ti hi, Pakai mina, Pakai lhacha, nasopipau Reverend Haokhuthang in kakipana le kalungthima seinom kanei ho, hetsah nom kanei ho chu kanam mite le kamopohna houbung le kamopohna gamsung mite henga Pakai mina nabonchauva kathejal soh kei e. Amen. Pathen min loupina chang tahen. Amen.